ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ସାଧାରଣ ସମ୍ପାଦକ। ଆଜି ଆମେ ଭାରତର ତିନୋଟି ରାଜ୍ୟରେ ଝାରଖଣ୍ଡ, ୱେଷ୍ଟ ବେଙ୍ଗଲ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରାନ୍ତରେ ହୋ ଭାଷାକୁ ସାମ୍ବିଧାନିକ ସ୍ୱୀକୃତି ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାରେ ହୋ ଭାଷାକୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ରାଜଭାଷାର ମାନ୍ୟତା, ଆମ ହିସାବରେ ଓଡ଼ିଶାରେ 100% ହୋ ଆଦିବାସୀ ଭାଷା କହୁଥିବା ପିଲାଙ୍କର ସଂଖ୍ୟା 700ରୁ ଅଧିକ ଅଛି। ମାତ୍ର 200ଟା ସ୍କୁଲରେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ବହୁଭାଷିକ ଶିକ୍ଷକ ନିଯୁକ୍ତି ହେଇଛନ୍ତି। ତେଣୁ ଆମେ ସମସ୍ତ ସ୍କୁଲରେ ବହୁଭାଷିକ ଶିକ୍ଷକ ନିଯୁକ୍ତି ପାଇଁ ଦାବି କରୁଛୁ। ତତ୍ସହିତ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ସ୍ତରରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକି ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ହୋ ଭାଷାରେ ପାଠ୍ୟକ୍ରମ ପ୍ରଚଳନ କରାଯାଉ ବୋଲି ଆମର ଏ ଆନ୍ଦୋଳନ ଥିଲା। ଏବଂ ଏ ଆନ୍ଦୋଳନ ଇଏ ଆରମ୍ଭ ମାତ୍ର। ଆମେ ସରକାରଙ୍କୁ ସୂଚେଇ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ୱାର୍ଣ୍ଣିଂ ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ, ଯଦି ଆମ ଦାବି ସେ ଗ୍ରହଣ ନ କରନ୍ତି, ତେବେ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଆମେ ଅର୍ଥନୈତିକ ଅବରୋଧ ଭଳି ଗୋଟେ କଠୋର କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ କରିବା ପାଇଁ ବାଧ୍ୟ ହେବୁ। ଲୋକ ବସବାସ କରୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଓଡ଼ିଶାରେ ହିଁ କେବଳ 12-15 ଲକ୍ଷ ଲୋକ ବସବାସ କରୁଛନ୍ତି କେବଳ ହୋ ଭାଷା ଭାଷୀ। ତା ସହିତ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଲୋକମାନେ ବି ଆମ ଭାଷା କହୁଛନ୍ତି। ଏତେ ବଡ଼ ସମୁଦାୟ ଯେଉଁ ସମାଜ ଅଛି, ତାର ଆମେ ଯେଉଁ ଭାଷା ଅଛି ହୋ ଭାଷା, ତାକୁ ମାନେ ଆମର ଯେଉଁ ସମ୍ବିଧାନର ଅଷ୍ଟମ ଅନୁଚ୍ଛେଦରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଦୀର୍ଘ ଆପଣ ସେଇ ଭାଷାଟାକୁ ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି। ଏତେ ବଡ଼ ସମୁଦାୟ ସମାଜ, ବଡ଼ ସମାଜ ଜାଣିପାରୁନାହାନ୍ତି, ଚିହ୍ନି ପାରୁନାହାନ୍ତି, ସମ୍ବିଧାନରେ ଅନ୍ତର୍ଭୁକ୍ତ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ। ଆପଣଙ୍କ ମିଡ଼ିଆ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କର ବି ସହଯୋଗ ଏଠି ବହୁତ ଦରକାର ପଡ଼ୁଛି। ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ମଧ୍ୟ ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ ହୋ ଭାଷାର ଯେଉଁ MLA ଶିକ୍ଷକ ଯେଉଁ ନିଯୁକ୍ତି କରିଛନ୍ତି, ସେ MLA ଶିକ୍ଷକ ତ ଏବେ ପଢ଼ଉଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ ମାନେ ଆମର ଯେଉଁ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଲେଭେଲରୁ ୟୁନିଭର୍ସିଟି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମର ହୋ ଭାଷାରେ କେମିତି ଶିକ୍ଷା ଦାନର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯିବ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଡିମାଣ୍ଡ କରୁଛୁ ଏବଂ ଆଗକୁ ଏଇ ଲଢ଼େଇ ଜାରି ରହିବ। ମିନିମମ୍ 500ରୁ 1000 ଲୋକ, ଲୋକାଲ ଲୋକ ସବୁ ସାମିଲ ହେଇଛନ୍ତି। ଆମ ନିଜ ଭାଷାଟାକୁ, ହୋ ଭାଷାଟାକୁ ସମ୍ବିଧାନ କରିବା ପାଇଁ ଦାବି କରୁଛନ୍ତି। ଆଗାମୀ ଦିନରେ ଯଦି ସରକାର ଏଇସବୁ ଜିନିଷକୁ ଗ୍ରହଣ ନ କରନ୍ତି, ଆପଣଙ୍କର ଭାଷାକୁ ଯଦି ସମ୍ବିଧାନରେ ମାନ୍ୟତା ନ ଦିଅନ୍ତି, ଆଗାମୀ କାର୍ଯ୍ୟପନ୍ଥା ଆପଣଙ୍କର କ'ଣ ରହିବ ବୋଲି ଆପଣ ଆଶା କରନ୍ତି? ଆଗାମୀ କାର୍ଯ୍ୟପନ୍ଥା ଆମର ଯଦି ସରକାରଙ୍କୁ ତ ଆମେ ଦାବିପତ୍ର ଦେଇଥିଲୁ, ଡିସେମ୍ବର 3-4ରେ ଦିଲ୍ଲୀରେ ମଧ୍ୟ ରାଲି କରାଯାଇଥିଲା। ତ ତାପରେ ଆମର ବାରିପଦା ଆସିଥିଲେ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି, ଯିଏକି ଦୁଇ ଚାରି ଶବ୍ଦ ହୋ ଭାଷାରେ ମଧ୍ୟ କଥା ହେଇଥିଲେ। ଖାଲି କଥା ହେଇଗଲେ ସେତିକି ନୁହଁ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ କି ଭାରତୀୟ ସମ୍ବିଧାନରେ ଆମ ହୋ ଭାଷା କେମିତି ସାମିଲ କରାଯାଉ। ହୋ ଭାଷାକୁ ସାମ୍ବିଧାନିକ ସ୍ୱୀକୃତି ଆମର ଦାବି। ଆମର ଦାବି, ଆମର ଦାବି। ହୋ ଭାଷାକୁ ସାମ୍ବିଧାନିକ ସ୍ୱୀକୃତି ଆମର ଦାବି। ଆମର ଦାବି, ଆମର ଦାବି। ହୋ ଭାଷାକୁ ସାମ୍ବିଧାନିକ ସ୍ୱୀକୃତି ଆମର ଦାବି। ଆମର ଦାବି, ଆମର ଦାବି। ହୋ ହାୟାମ ଜିତ୍ ଜରମ। ଜିତ୍ ଜରମ, ଜିତ୍ ଜରମ। ହୋ ହାୟାମ ଜିତ୍ ଜରମ। ଜିତ୍ ଜରମ, ଜିତ୍ ଜରମ। ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱦᱴᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱱᱢᱚᱭ ᱥᱚᱨᱮᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱛᱩ ᱫᱚ ᱠᱮᱸᱫᱩᱯᱩᱥᱤ, ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟᱜᱟᱸᱣ ᱯᱚᱧᱪᱟᱭᱮᱛ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱵᱞᱚᱠ ᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱮᱰᱮᱱᱟᱜ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱮ 5 ᱥᱟᱞ ᱦᱩᱭᱮᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱮᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱱᱟ ᱠᱚᱞᱚ ᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱞᱚᱠᱥᱢᱤ ᱫᱚᱨᱥᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱞᱮ ᱡᱩᱲᱤᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱮ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱞᱟᱜᱟᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱤᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱮ ᱪᱮᱫ ᱜᱮᱞᱚ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ, ᱤᱱᱛᱮ ᱫᱚᱞᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ, ᱩᱠᱩ ᱩᱠᱩ ᱛᱮᱞᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱱᱟᱜ ᱡᱳᱜᱮᱱᱫᱨᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ ᱥᱤᱝ ᱫᱩᱨᱞᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱩᱯᱮᱨ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱨᱮ ᱟᱯᱟ ᱟᱯᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱠᱚ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱜᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱠᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ Jehetu nen paiti bu paiti tana, enamen saben koa denga do dorkar tana. Thik ge? Na jo Prasanna babu takin kaji keda chi, jaan te kiya ko taikina kin, acha puisa bita achi, jomi bita achi, ina enkan u idike do chuile ho kabu ayarpa dayo chi, chuile ho kabu rakab dayo. Ina chi, abu jo na bu bai tene cha, nia do mido hoa lagid do kage saben gota disum ho koa lagid. Enamen abu man ko nia bu uru itia dorkar, chi nita jo bayo tana, chikna lagid bayo tana, china lagid bu inkaen tana, mane china lagid nita bu betan tana, ena saben ko bu uru itia dorkar. Na jodi nimin ho nita bu undin tene, ena do abu nijera lagid do ka, abu somaj ria lagid chi abu na ho hude ria lagid. Ado nenen paiti lagid na jo bu kurumuton tene nia ayarpa abu jo hon ko na jo na bu mentana, abu hon ko bani teko tain kechi abu generation bani teko chalan ka menti aina bu uru tene. Mendo enen uru idike te na ayarpa jo bu paiti tene, ene ena lagid na nen duku kosto te bu sating te hoba tana. Na aling, mane, duku kosto mente akaji sating do sating te hoban tana, owa duar ko bai ke tana, Lakshmidhar sir ki ojo kene na. Enang sita ke suddenly phone ke kiya Mude sir ki turant ki akin okin beta chikena mane akin mane 9 baje re kin beta akana station mane without any mane ka iye ke teri oge, delay ke teri okin beta akana 9 baje mente. 9:30 baje jagar do oba lena, mendo abu jehetu nipaen pa re bu hapatinge kene chi okon pa re bu, mane bu ada kana, enamen hundin lagid do juki bu gari otana. To abu man ko enamen kaji ke torsa chilke pet ken bu betana, enen ka juki jodi bu chesta chi kosis ya, endo abu man ko juki ondo juki ayar te bu rakab ya, mane abu somaj bu rakab de mente ling uru utene. To enlo te abu jo na ko ojo kene abu enga lekan soman ko, chi undi ko lekan ko ojo kene ko, ako esu pure bitiem ling ema ko, ako mane esu rasa te ko ojo beta kana hola iye te. To sibane beta ko ojo kana ko. To ene enka ge saben ge bu betan tana, enka ge saben ge bu denga bu emeka. Ondo nen kurumutu do mindo hoa suer do kage, chi mindo hoa lagid do kage, pure entire abu ho somaj ho udaria lagid ge. To hola aling lide jaket kaling jiti kene menti akaji mane nen chilke hoba, chilke chike hoba, lel kene aling mane okon pa te chilke bai dai hoa. Ek to ene ena ge main osubidha hoba tana na chi financial condition banoa. Chi chilke okon pa te endo Loki dada lo aling jagar tana okon pa te puisa lang aguye, chilke lang baiye, okoy lang asiye, okoy lang kajiye, jomea nuye to bai te ke hoba renge te to kabu tai deiye. To taki ene nako en taklif ko bage ke trio, acha thik ge bu bai ge ja leka trio bu arrange ya, añ bebostha ya bu, ente ling jagar yan. To ja bhi ho, na nimin sange bu beta kana aspas hisab ket ko 120 jon nita mina bue, aling expect tai kena 200, 250 ho ko betan tia dorkar mente ling kosis leda, mendo matro nende 120 jon ge mina bue, esu duku ria kaji. Mendo nimin marang na Sodor block re esu marang marang program bu bai tene. Mendo na nimin marang marang program le bai tene to jan value endo ka huju tene mente akaji. Abu bu chilke lia saben ge nenen somaj ria lagid saben ge bu iyen tia dorkara. Abu nen jo program ko na iye kaji keda kin Prasanna ting kaji keda esu marang kaji mentia. NHOM bai otana, uprum jumur bai otana. Ina ria uddesyo hoba otana mitte ko japa kote lagid, ho ko abu mitte re bu japan lagid. China chi abu mitte na to kabu nepela kana. Anjom kako urum kenen chi na Lakshmidhar tiyo aking urum ke Ramrai Munde sir aking ADC chairman aking na esu ho ko kako, mane kako urum, mane iya kako urum terkinge. To ene esu duku ria kaji na esu Special Development Council re mina kinge abu Keonjhar district re, abu noda district te aking na Keonjhar district re mina kinge. Aking mane na jehetu mane esu marang post re mina kinge. Aking jodi kabu urum dai kinge de chikena endo development bu ede dai, chikena abu scheme bu ede dai, yojana ko jano kabu ede dai cha. Enamen saben ko ge ardas, saben ge ja bhi hoba tana, ja bhi na program ko hoba tana, ina uru pe do ina do aña do ka somaj fight lagid, thik hai? Somaj ria lagid, ina aña uru te hoba hoa, mendo añ neñ padi tene mane aña generation lagid chi alia ho udaria lagid ina do uru te hoba hoa. Enen kage mane saben ge denga bu emeka, ondo saben ko ge bitiem nita bu ojo beta akan lagid. Ini imina geling kaji keteling tain.